Збыль вед, ме вообще тавун кӧсъя вӧлі сёрнитны дзик мӧдтор йылысь. Ог нин асам мичлун ли пӧрысьлун йылысь, но просто вот татшӧмтор бӧрсяс, но ог верми. Сы вӧсна мый колянся стендап бӧрсяс йӧзыс быттьӧ йӧймӧмаӧсь. Только пета ывла вылӧ гуляйтны кагакӧд, и ставӧн: «Ой, девочка, а ты почему у бабушки варежки одела? Смотри, у бабушки руки мёрзнут». И ме кӧ водзынсӧ вӧлі отшучивайтча, так я ведь, мися, у этой девочки, мися, мама да мый да май да. Ӧні ме уже нин зэв лӧсьыда поддерживайта сёрнисӧ. Мыйла ӧні весиг менам гаджетъясӧй гӧгӧрвоисны, мый ме бабушка. Вот ме ог тӧд, кутшӧм тіян всплывающӧй рекламаныд, но менам сэні петӧ: «Вы вышли на пенсию, вам нечем заняться? Давайте к нам!» Или: «Вступайте в группу „Серебряные волонтёры“». А медся радейтана группа сійӧ «Пенсионный фонд России». И ме ӧні верма любӧй сёрни пенсионнӧй водзӧ нуӧдны. Но дерт, кӧнкӧ ме вот думайта, мый. И дерт, став ассьым тӧдсаясӧс, ёртъясӧс, бать-мамӧс юася, мися, неужели ставыс сы выйӧдз лёгкӧй, мый. И мый шуӧны менам семьяыд, да? Мися. Сӧмын ӧти чой сетіс нормальнӧй дельнӧй совет. Тэныд колӧ прӧстӧ быд лун краситчыны. Ме ог тӧд, кыдзи мукӧд мамъясыс, но ме видзӧда, декретын мамъяс унатор удитӧны быдсямасӧ. Ме жӧ асывнас чечча, шыд пуа, и менам лунӧй помасис. Ме нинӧм ог удит, кутшӧм ещӧ краситчыны. А менам чойӧ сэтшӧм диван вылын куйлӧ, патчи пысалӧма и шуалӧ: быд лун краситчы пӧ. Мися, слушай, мися, мый сэтчӧ тэ пысалӧмыд? Тайӧ пӧ патчи. Ме пӧ чужӧмӧс освежайта и увлажняйта. И ме сылы: код тэ, мыйсӧ сэтӧн увлажняйтан аслад 12 арӧснад? Менӧ, мися, юрган вылӧ корисны сэки. Чужӧмӧй сідзи пукталӧма, мый синмӧй оз воссьы. Так ме интернетысь лыдди, мый колӧ пӧ чай пакетик пуктыны синмад. Думайтан, пукті? Конечно, эг, потому что сёяннад ворсны оз позь. Дзолясянь велӧдлісны. Чойӧ менам сійӧ вот сэтшӧм збоюк. Вот мунан да, и мый сыӧн сёрниыс: «Ой, менам духиӧй бырис, колӧ духи ньӧбны». Мися, слушай, менам духиӧй куим во сайын бырліс. Так магазинад тай пробникъясыд тай эмӧсь, ветлы да пшикнитлы, мый нӧ сэсся духи бырӧма тэныд 12 арӧсын, проблема, мися, вӧчӧ, господи. Менам 36 арӧсын да проблемаыс сэтшӧмыс абу. Тайӧ сёрнисӧ, мичмӧдчӧм йывсьыс сідзи водзӧ, дерт нин, ме кыпӧді ас семьяын, вок ордын, в общем, вӧлім. И воклӧн гӧтырыс шуӧ: «Но, мися, тӧдан мый, гашкӧ, менам чойӧ сійӧ правильнӧ вӧчӧ. Гашкӧ, збыль колӧ 12 арӧссянь заводитны асьтӧ лелькуйтны, мичмӧдны, баситчыны, мед вӧлі сійӧ, рочӧн кӧ шуны, бур привычка за собой ухаживать. Давай, гашкӧ, сідзи колӧ». И, мися, всё, заводита аскисянь вот маскаяс, пилинг, ставсӧ вӧчавны. И воклӧн гӧтырыс шуӧ: «Тэ и патчияс, тэныд сёрнин». Но ті ведь тӧданныд, кыдзи кужӧны поддерживайтны коми семьяад, да. И, в принципе, коми семьяад ёнасӧ вӧлӧм нывъясад оз видзӧдлыны. Код тэ вылӧ видзӧдлас, сійӧ сэтшӧм девиз, код улӧ быдмӧ пӧшти быд коми ныв. И ме сійӧ 11-ӧд классын гӧгӧрвои. Ме зэв сёрӧн сӧвми. Менам одноклассникъяс вӧлі уже гуляйтӧны, колльӧдчӧны, а ме вӧлі сійӧ кадас пурйӧн катайтча шор кузя, перъяла сэтысь пес помъяс да мый да май да, косьта сійӧ путоръяссӧ, сота и типа экология горт дорысь бурмӧда. Бур делӧ вӧча, да, 11-ӧд классын. И ог помнит, мыйысь ми ворсім, но ме рытнас маркерӧн чужӧмам нёль гӧгыль рисуйті. Кыкӧс синмӧс, нырӧс и вомӧс. Водан кад, пуль-поль син вӧчи, воді узьны. Асывнас сідзжӧ пуль-поль син вӧчи. Ме ӧтӧн думайта, миян мый, зеркалаыс эз вӧв али мый. И думайта, менӧ кодкӧ сувтӧдіс гортын и шуис: «Тэ кытчӧ мунан?» Эз, дерт, ме муні школаӧ. Думайтанныд, школаын кодкӧ менӧ сувтӧдіс да юаліс: «Мый тэнад чужӧм вылад?» Конечно, эз. И школаас, буракӧ, зеркалаыс эз вӧв. Квайтӧд урок помын одноклассникӧй, коді парта сайын пукалӧ мекӧд, да, квайт урок чӧжсӧ пукаліс, ӧтнасӧн юаліс: «А тэнад тані мый?» То есть квайт урок чӧж ме вылӧ вообще некод эз видзӧдлы. Так что фраза «код тэ вылӧ видзӧдлас» — Сійӧ, гашкӧ, и збыль уджалӧ. Пока тайӧс висьталі, ме вунӧді ассьым настоящӧй выступлениесӧ, так что ӧні муна, вом дорӧс красита, всё-таки баситчыны кӧ, водзӧ баситчыны. И мӧдысь локта да шуа: наконец-то менам кагалы ачымӧс шуӧны мамӧн. Спасибо.